Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah allati la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal mu'tar al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulu waddakhiru wa tasaddaqu al-hadis. Sembah sujud pengabdian pemujaan tinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas nu maha asih nu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae nu ibadah nurutkeun galur rasulna. Para wargi miwah para sepuh satacan simkuring ngadadar ngaguar langkung ti payun simkuring nedawidi bahasa pangjajabna nganggo bahasa Indonesia atanapi campur sari jalaran ieu gunem catur ieu gempangan ditungkulan oge ku wargi-wargi urang utamina di luar Jawa Barat nu tepatos ngartos ku bahasa Sunda ngalangkungan layanan live streaming di Facebook Ibnu Hajar Media Kalisigabah. Hadirin wa iman, bapak-bapak, ibu-ibu serta para mujahid ilmu generasi baru, terkhusus Uda Deni dan para sesepuh serta senior jamiyah, tak lupa Ustaz Soleh dan para ketua serta jajaran taskil, PC hingga PJ Persis dan otonom di Kecamatan Cangkuang, tak terkecuali Kang Cecep dan para sesepuh beserta para pimpinan jamaah dan qayyimul masjid Baitur Rahim Al-Hidayah beserta para mubalik dan mubalighah yang tetap setia mendapatkan dukungan dari para mujahid lembaga pendukung Baiklaz, Sigab, Surul Khan dan Brigade Persatuan Islam. Alhamdulillah atas kudrah irodah serta inayah Allah Subhanahu wa taala kita dapat kembali bersua dalam kajian berkala keluarga besar Persis Cangkuang melalui ikhtiar Persis, Persisti dan Qayyimul Masjid baik Al-Hidayah maupun Sanggar Baitur Rahim setelah terjeda beberapa masa hingga jelang Idul Adha nan penuh makna kembali menyapa kita insyaallah. Sehubungan dengan tibanya Idul Adha dan kurban, maka materi kajian kita fokuskan pada panduan syariat tentang udhiyah atau kurban, terutama dalam panduan fatwa dan keputusan Dewan Hizbah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita maklum bahwa pada 12 bulan Hijriah terdapat 4 bulan haram, di antaranya bulan ke-11 yang disebut Zulqa'dah dan bulan 12 yang disebut Zulhijjah, selain bulan Muharram dan bulan Rajab. Hal demikian difirmankan Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Taubah ayat 36 yang dirinci nama-nama 4 bulan haram oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbah di Haji Wada. Nah, konten khutbahnya panjang karena memang ini adalah khutbah terakhir. Nah, saya tidak akan bedah seluruh konten khutbah Nabi. Rizka dicatat tulis. Nanti dalam pertemuan lain, tak terkecuali nanti di Al-Hidayah, kita akan coba pesek isi khutbah Nabi pada saat Haji Wada. Nah, karena berkenaan dengan waktu, saya ambil
cuplikan khutbah wada yang berhubungan dengan waktu. Anggap saja lamun materi khutbah Nabi teh aya 10 eusina teh. Nah, satu di antara 10 materi berkenaan dengan kalender, berkenaan dengan waktu. Di antara cuplikan yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, konten khutbah Nabi itu, inna zamana qadis tadaro kahayatihi yauma khalaqallahu samawati wal ard. Sesungguhnya waktu kembali berputar. Sesungguhnya zaman kembali beredar ke titik di saat Allah menciptakan langit-langit dan bumi. Asanah isna asyara syahron, 1 tahun ada 12 bulan. Minha arbaatun hurum, di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang terhormat. Lalu Nabi menyebut rincian, salasun mutawaliyat, 3 berturut-turut, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab Mudhar. Khusus berkenaan dengan Zulhijjah, para ulama memberikan penjelasan kenapa bulan ke-12 dinamakan Zulhijjah, karena terdapat pelaksanaan ibadah haji pada bulan itu jauh sebelum syariat Muhammad datang. Jadi samemeh aya ibadah haji disyariatkeun zaman Nabi Muhammad, bulan ieu mah tos Zulhijjah. Maka nanti kita panjang membicarakan ibadah haji, kurban. Nabi Muhammad bukanlah pelopor, tapi peneguh syariat yang telah ada. Maka membicarakan kurban bukan sekedar membicarakan sapi, domba, onta, tapi nyambung nilai perjuangan Nabi Ibrahim jeung Ismail. Begitu juga bab haji. Inilah yang diwakili oleh Imam Ar-Raghib Al-Asbahani di dalam kitabnya Al-Mufradat fi Ghoribil Quran, summiya bidzalika li annal hajja fihi. Kenapa bulan ke-12 diberi nama Zulhijjah? Karena terdapat ibadah haji di bulan tersebut. Maka Al-Imam Ibnu Katsir secara ringkas menyatakan bahwa penghormatan terhadap 4 bulan Zulhijjah diantaranya terkait dengan pelaksanaan syariat ibadah haji. Zulqa'dah adalah bulan keberangkatan, Zulhijjah bulan pelaksanaan, Muharram bulan kembali. Sementara Rajab adalah bulan berangkat dan bulan kembali bagi masyarakat yang begitu jauh posisinya kepada Mekah. Nah, sementara bagi kaum muslimin yang tidak sedang melaksanakan ibadah haji, maka Allah menyediakan ragam fasilitas untuk menjaga kemuliaan Zulhijjah pada khususnya, antara lain melaksanakan saum Zulhijjah yang populer disebut dengan saum Arafah tanggal 9, takbiran yang dimulai sejak tanggal 9 pagi sampai asar tanggal 13 akhir ayamut tasyrik, pelaksanaan sholat Idul Adha, dan tentu yaitu udhiyah, kurban. Inilah antara lain wujud ngamulyakeun bulan Zulhijjah bagi kaum muslimin yang tidak melaksanakan ibadah haji. Nah, maka saum kita tunda pembahasannya,
Takbiran juga kita tunda, karena saya yakin sudah banyak yang menyampaikan. Bahkan saya juga beberapa kali dalam kajian pernah menyampaikan. Maka kita akan fokus pada udhiyah, kurban. Ini sekaligus kritik kepada fatwa bahwa haji kurbana menang di Cangkuang. Gak tinggal ya. Lamun nyandak sato ti lembur namina haji kiron. Lamun meuli di ditu namina haji tamatu. Ieu mah nu di lembur wae dibawa. Kabayang ngalet ngabandaleut Nabi nyandak 100 onta gitu udah. Ti Cangkuang diabringkeun. Ieu mah geura hajina di ditu mencitna kala kadi-kadiekeun. Pan eta teh hese mikirna teh gitu. Nu ti lembur wae kudu dibawa. Ieu hajina di ditu mencitna kala kadi dieu gitu. Nah, kenapa Nabi membedakan bahasa hadyu dan udhiyah? Nah, dalam kerangka inilah maka kita maklum bahwa pedoman syariah udhiyah meliputi dan memiliki berbagai fadilah atau keutamaan berkenaan dengan 3 dimensi. Kemuliaan dimensi akidah, kemuliaan dimensi ibadah, dan kemuliaan dimensi muamalah. Ingat, terutama bagi anak baru, memahami ketiga dimensi ini penting dan dikelola harus secara proporsional. Sebab Bapak Ibu, selain berdampak terhadap persoalan tauhid dan ibadah kurban, juga kegagalan dalam memahami 3 dimensi, terutama sering ditemukan permasalahan di lapangan. Tak terkecuali kedudukan panitia, status kurbani, status mustahik. Itu ranahnya sudah membicarakan wilayah muamalah. Saya ambil contoh, tapi tadi di Cangkuang mana ngarah sah kurban teh kahiji cukup umur, okay? Sehat, aya teh di syariah nu afdol harga sabaraha, tidak ada. Kulantaran panitia teh pinter, tinu 4 juta saldo loba. Kapan tengepek secara syariah, tapi masalah secara muamalah. Gara-gara naon? Tinggal ngobrol. Ari ngobrolna teh ka saha? Ka kurbani. Di urang sakapeung lain kurbani loba protes. Padahal tak perlu kurbani mah diberikan laporan. Cek kasarna urusan kurban. Jangan sampai ka publik diumumkeun gitu, ai ku kurban henteu. Itu bisa jadi masalah gara-gara naon? 3 dimensi ini tidak dikelola secara proporsional. Sebab urusan harga, moal aya tukang dagang rek ibadah, cuan beda gitu. Pinter panitia teh ngalobi nepi ka tadi tina opat teh bisa loba. Sebab hari ini masih ada pemahaman kedah rata gitu. 4 juta kali 7 28 gitu dah. Kabayang 28 ari mayar teu akur. Kapan harga 28 sabulan jeung saminggu samemeh kurban teh beda ya. Anger duit mah 28. Kapan turun dagingna mah beda. Kaemutan teh kedah rata. Panitia teh meser dirad. Kan di kandang mah meserna dirad da. Di grosir lah gitu. Tadi pengecer, aya diskon. Syariah terpenuhi, padahal sah secara ibadah. Aya saldo, kerkas masjid, kerkas madrasah, kerkas jamiah.
Hiji bab muamalah teu beres gitu. Sakitu itu teh. Kalau buat ke bab kulit dan sebagainya. Ini penting sekali lagi. Ketika membicarakan dimensi akidah, inti dimensi ibadah dan inti dimensi muamalah, kita ngabahas sakapeung teu komplit atawa parsial. Dah, mari kita lihat ini intisarinya. Dalam dimensi akidah, nilai kemuliaan kurban tidak ada hubungan dengan besar kecil harga hewan. Kadang Bapak Ibu nu di bumi entong ngicep bisi cek pesada amin baik began oge urusan ke gendut mah muamalah keur ngobrolkeun akidah. Sok rek naraos ari kurban ku harga sapi 20 juta jeung 1 miliar sami teu? Sami secara akidah mah karena Allah mah teu butuh harga. Teh eta inti akidah. Satu, membuktikan ketundukan mutlak hanya kepada Allah. Dan dua, mengikis syirik dengan pengorbanan karena Allah semata. Tiga, meneladani kepasrahan Ibrahim dan Ismail dalam ujian iman. Menghadirkan ikhlas bukan ria atau menyatakan bahwa takwa lebih utama daripada darah dan daging. Yang paling berat kanggo kurbani naon? Melepaskan kepemilikan da asa keneh na urang. Punten pisan Pak. Sim kuring sering ngemutan sing karunya ka panitia. Ongkoh masrahkeun tapi loba intervensi. Nah, rasa memilikinya masih aya. Sementara orang meser teh bukan untuk dimiliki, rek dikurbankeun. Nah, ari contohna pasrah ka Ibrahim. Ari hate ngait keneh ka domba gitu. Jadi masih keneh ngait nu urang. Sementara teladan teh Nabi Ibrahim, bujeng-bujeng domba, bujeng-bujeng saham, anak oge disungkeun ku Allah dipasikeun. Tak ieu teh aspek akidah. Matak aya kurbani ongkoh nitip ka panitia sok seueur intervensi. Jadi cankul kurban teh kitu. Apa? Pasrah. Dak meser teh sanes rek dipimili, rek dikurbankeun, masih aya ngaganggu eta teh. Padahal kadang tos lepas. Sanesna urang deui gitu. Ini yang sering kali kaganggu kaikhlasan. Ke sakedik aya masalah gitu ji. Sekali deui tah ieu dicangkuang mah da nabet apal kapan jadi panitia saumur hirup di Maleer gitu. Jeung di Ibnu Hajar. Oke. Bu, dupi ibu hoyong naon sebagai kurbani. Cenah moal Ustad ibu mah ngan ping-ping we opat gitu. Ulus we olangan eta mah gitu. Itu kan pek bae. Pengajuan mah bebas. Tapi engke dicumponan jeung teu sing ikhlas gitu kan. Sok centek ieu. Cek panitia teh Bu, puntennya abdi lepat. Kedahna 15, ibu dipasihan 20, tara gandeng leuwih mah gitu teh. Ari kurang rame gitu. Aya keneh ganti. Padahal secara dimensi akidah ieu teh nilai makbul dan tidakna ibadah kurban. Kaganggu. Tah itu keperyogian inti dimensi akidah. Sementara dimensi ibadah, dalam dimensi ibadah nilai kemuliaan kurban bukan terletak pada harga hewan, berapa besar saham, bukan pula berapa banyak bobot daging, namun pada ketaatan kurbani pada syariat. Urang punten tos jarang gitu mikirkan umur.
Nu penting harga. Apakah bisa dipercaya tukang dagang yang ia nyebutkan tadi umur 2 tahun sapi, domba 1 tahun maju K2, sapi 2 tahun maju K3, unta 5 kagenep. Ari urang teu arapal urusan sapi, percaya begitu karena naon kabita ku harga jeung bobot. Padahal dimensi ibadah taat karena aturan. Jarang eta teh Pak ayeuna teh kitu. Matak ceuk simur hari tada masih ingat kata-kata saya, perlu mengkader ahli sapi. Da tukang dagang mah namanya ge dagang gitu Pak. Sok punten da ieu. Kami dibawa ti leuletik ka mana ka kandang. Kolot urang mah ditepak bujur tah. Ngijir teh tepat da. Cara kolot iraha zaman harita aya kilo nangtung. Cara zaman eta mah da eueuh kilo nangtung ditepak bujur. Nah, karena tos kebiasaan ahli terus saya urang ku kilo nangtung anarek naros. Yakin kitu kilo nangtung teu bangor tukang dagang. Da pinter tukang dagang maji memeh di kilo diloh-loh heula cai, berat bobot bagi diturunkeun kering. Halo. Sementara orang harga mati mending di kilo cenah, mana jaminan di kilo teu baong. Itu contoh. Karena terkadang fokusnya karena harga jeung hasil. Tapi aspek nu ieu yaitu aspek kriteria hewan, jenis hewan, waktu sembelih terkadang tidak menjadi pokok pertimbangan. Itulah inti dimensi ibadah, naon taat syariat. Dah, yang terakhir asli kan atas jam 10 ya, yaitu dimensi muamalah. Nilai kemuliaan ibadah kurban dalam dimensi muamalah. Pertama, mewujudkan kepedulian sosial terhadap fakir miskin. Dalam surat Al-Hajj ayat 28 diungkap dengan bahasa al-ba'is al-fakir. Yang kedua, mempererat silaturahmi dan kebersamaan antar keluarga dan tetangga yang diungkap oleh Al-Quran Al-Qani wal Mu'tar. Bapak Ibu, entong aneh gitu. Sakapeung aya mustahik leuwih loba dagingna daripada kurbani da. Sebab datang ka tiap panitia gitu. Jadi tong nanaon da kitu cek Qur'an sifat jalmi. Nyandak tadi sabaraha urang ji? 7 urang gitu kan. Jeung budakna, jeung incuna gitu. Indungna heula ti heula gitu. Stempel gitu ku urang teh. Baheula dihapus stempelna. Mundur, asup deui. Tong nanaon aya Qur'anna, ari aya mah bere. Eueuh, entong diomongkeun bari jeung teu dibere. Ta eta teh aya dalilna naon sifat jalmi. Namina Al-Qani hai tapi RR. Al-Mu'tar hayang wani menta. Ieu mah nya teh dibere nya diomongkeun. Naon aya mah dibere eueuh wayahna tos. Kalabat naon panitia ji. Tuh da panitia mah dedikasi ji. Terus di bagian jatah teh ji cari cing gitu. Tanggung jawab ji panitia mah ji nepi ka hayang beres. Padahal susuganan aya leuwih gitu ji eta tong naon kitu aspek muamalah. Ngan sim kuring sengemutan. Entong ieu ji cek kita aja tuh gitu ji. Ngiringan tah sup gitu ji. Sup gitu. Begitu cengkat barolo mending nyarios, maling gitu. Mending nyarios. Lamun tema di pasihan sabungkus merasa kirang kantu nyarios. Daripada siga tadi gitu ji gitu teh. Cengkat barolo panitia engke misleuk disangka korupsi. Antara tadi ngijir cenah garis sakieu kintaleun turun. Begitu di kilo diganting
tekor gitu. Sioreng banyak kebocoran. Mata kami maji teka harti zaman pun bapak nepi ka tiap divisi atuh da aya pengawas. Sebab keur kieu mah teu tiasa nolak sanes jamaah hoyong mantuan da. Pae anu ngahaja ngadon batu teh atuh nyenak bedog. Sok ji sanes ikhwan para kabinah yang jadi panitia. Piraku kurang ditolak, meureun kurang teh diampihan, tapi kumaha cara ngabinana? Da aya ngahaja sumping, bade ngiring mantosan cenah kitu. Teu buburuh. Tapi sakapeung tadi loba tekor. Ripuh bagian gudang, hulu kurang gitu. Cakor eueuh gitu dah. Marukan kumaha? Entong aneh aya Qur'ana. Nu disebut sifat dasar jalmi. Tah lamun teu beres aspek muamalah piomongeun ieu teh kitu. Padahal lamun kurbani panitia jeung mustahik pada ngarti mah loba masalah. Karena urusannya tinggal tadi bab administrasi, babadami gitu. Nah, kalebet panitia nuang ti heula kitu dah. Kurbani teh disungkeun operasional teu masihan. Ari teu dahar panitia eueuh tanaga keur narok tulang. Panitia teh ngajewol teh heula ji, jajabur dahar. Ari kurbani dah ade sangka. Pasti kabagian ti heula hanas geus beak 2 karung ji. Ngageber areng teu jol wae gitu. Ari panitia cecelebekan pan piomongeun eta teh. Kantun nyarios ka kurbani, ni ka kurbani teh. Hampurannya margi tadi panitia kedah sarapan, kedah aya tanaga, mayunan kan kantun kitu. Tah eta teh aspek muamalah namina. Ieu mah teh dibere operasional dahar ulah. Emang nakorek make naon gitu. Itu hanya itu. Nah, disinilah penting Al-Quran mengingatkan aspek muamalah melalui beberapa firman Allah, antara lain yaitu berkenaan dengan pengelolaan baik kurbani jika diurus langsung atau kepada panitia yang kita sebut jami kurban jika kurbani mengamanatkan, yang disebut dengan konsep muamalah wakalah. Jadi akadnya itu muamalah wakalah, masihkeun mandat. Nah, firman Allah dalam surat Al-Hajj ayat 36, beberapa catatan penting. Yang pertama, penggunaan domir antum. Dalam surat Al-Hajj 36 diulang-ulang. Misalnya pada fiil amr kata perintah fadkuru, kamu kalian. Fakulu, kalian. Wa'atimu, beri makanlah atau sodakohkanlah, bagikanlah oleh kalian. Kum. Begitu juga dalam ungkapan lakum dan la'allakum. Misalnya dalam ayat tadi ja'alnaha lakum. Lakum fiha khair. Sakhornaha lakum la'allakum. Begitu juga saat memberikan larangan. Wala tabi'u. Hei kalian jangan kau jual. Sadayana teh antum. Maka berdasarkan pesan firman Allah dan hadis Nabi yang kita sebut retorika Quran dan Sunnah, maka dapat dipahami bahwa mitra dialog ayat dan hadis kurban mudahi. Punten mustahik teu diajak ngobrol gitu. Panitia teu diajak ngobrol. Al aslu fil kurbani al mudahi. Maka antum yang dimaksud di dalam Quran dan Sunnah
yaitu yang ditujukan kepada kurbani, mudohi. Jika mudohi nitipkeun ka panitia dengan wakalah, maka si panitia menjadi wakil mudohi, diajak ngobrol ke Quran. Itulah lakum, antum. Jadi antum teh saha? Mudohi. Da panitia mah al aslu tidak ajak ngobrol. Jadi panitia diajak ngobrol, lamun aya panitia gitu. Teu aya panitia mah teu aya. Beda dengan amil zakat. Ada atau tidak ada tadi praktek amil zakat secara pos syar'inya ada. Panitia mah bukan pos tersendiri. Itu yang harus dipahami. Secara aspek muamalah, panitia itu bukan mustahik berdiri sendiri. Makanya jangan mempertanyakan menang teh panitia dahar. Da panitia teh mustahik. Hanya posisinya tidak berdiri sendiri. Bagian dari mudohi gitu. Itulah penting saya sampaikan. Makanya hadis larangan keur saha? Keur mudohi. Wala tabi'u, hei kamu entong jual kulitna tong dijual, dagingna tong dijual keur saha? Keur kurbani. Maka tidak ada larangan bagi mustahik keur ngajual. Semua ditujukan pada kurbani. Eta priyogi. Ditegaskan oleh Dewan Hizbah siapa pihak yang terkena larangan dalam pengelolaan. Nah, contoh dalam hadis digunakan kulu wa'atimu waddahiru. Hei kurbani makan. Hei kurbani bagikeun. Hei kurbani kere simpen dina preser satahun gitu. Kurbani asalna teh. Fakulu hei kurbani pek dahar. Watasodaku pek sodakohkeun. Wastamtiu bijul mangpaatkeun kulitna. Bade tadi dipakai jaket kulit, rek dipakai loket sepatu. Nu penting tong dijual. Eta teh kanggo kurbani. Maka di luar kurbani tidak terkena larangan ini. Itulah antum. Orang hendak contoh. Kan tadi disebutkan sakapeung mustahik leuwih loba dapat jatah batan mudohi. Karena di mana-mana ari daging loba ai beas teu boga da. Manya tadi naon daging di rice cooker gitu dijual keur meuli beas boleh gitu. Dan sudah bukan kurban lagi tos jadi miliknya. Tapi ditakdirkan kurbani teu boga beas. Temenan ngajual jatah kurban gitu. Ini penting saya sampaikan. Karena salah memahami terkadang jadi gitik rata temenang sama sekali menjual. Ketat teuing, logor teuing jadi segala menang dijual gitu. Nah disitulah sekali lagi Bapak Ibu perlunya Dewan Hizbah menegaskan berdasarkan analisa mitra dialog atau mukhotob. Dalam ayat dan hadis-hadis itu dapat diambil petunjuk bahwa pada dasarnya pengelolaan hewan kurban diserahkan pada kewenangan kurbani. Itu hukum asal. Namun jika kurbani menyerahkan pengurusan kurban kepada panitia atau jami kurban, namanya akad wakalah, mandat, mewakilkan, maka kewenangan mengatur menjadi kebijakan panitia, tak terkecuali hak mengkonsumsi daging kurban dan posting hak kulit untuk dijual. Dalam kerangka inilah kita menemukan panduan untuk panitia gitu. Di antara ketua panitia nate Ali bin Abi Thalib. Jadi sudah ada jami kurban.
100 onta 63 oleh Nabi diurus sendiri, sisanya diwakalahkan ka Ali bin Abi Thalib sebagai jami kurban. Siap? Mencit onta siap? Siap. Nabi 63 ku nyarira, sisana ku jami kurban. Ali ketua panitia gitu. Inilah dalilnya. Hukum asal untuk kurbani ketika diserahkan ke panitia, maka Nabi menyerahkan kewenangan. Nah, di antara yang mendapat mandat itu Ali gitu. Mengurus sekitar 37 unta sisa setelah Nabi oleh kurbani sendiri dilakukan. Nah, salah satunya apa? Amanat kurbani gitu, tong dijual gitu dah. Nah, disebutnya wakalah muqayyadah, terikat. Sama seperti kita diamanahan oleh kurbani. Ustaz, ibu mau nyandak tapi pangdugikeun. Bagikeun weh nu hak ibu. Eta teh namina muqayyadah. Boleh. Kitu tah Nabi ngamanatkeun ka Ali bin Abi Thalib sebagai ketua panitia gitu. Dah. Jadi dalil panitia teh aya ieu dalilna. Ali bin Abi Thalib ketua jami kurban gitu. Kemudian di antara amanatnya wala tabi'u luhumal haji wal adahi, dan janganlah menjual daging hadyu atau kurban. Wastamti'u bijuludiha wala tabi'uha pe. Panitia butuh kulit bisi tadi kerjeket pe gitu. Dah. Inilah dalil lamun tos masrahkeun kumaha panitia gitu. Lamun panitia diamanatan kadenya entong dibere si jaga tinu iya mayar mah operasional pe kade jaga tong ongkoh ye ongkoh dibere ongkoh gitu tamu koyat gitu diantawisna Bapak Ibu namanya akad wakalah mutlaqoh dan muqayyadah tos terjadi di zaman Nabi. Nah, oleh karena itulah maka Dewan Hizbah mencoba menganalisa di balik tadi fi'il nahi larangan yang kita sebut mandat dari kurbani kepada panitia ketika ungkapan jangan menjual. Al aslu larangan menunjukkan haram. Begitu juga ungkapan wastamti'u, pergunakanlah pakai fi'il amr. Al aslu fi'il amr hukumnya wajib menunaikan amanat. Kurbani mengamanatkan, maka yang mendapat amanat wajib menunaikan selama tidak melanggar ketentuan syariat. Begitu juga ungkapan-ungkapan yang Nabi gunakan, maka tidak berlebihan sekiranya dari hadis-hadis itu dicoba dipetakan yang kita sebut istinbat hukum. Misalnya, jika daging tidak boleh dijual, maka kurbani juga tidak boleh menjual kulit. Gitu Pak. Ada tuh ayat cenah larangan cek Nabi ngajual kulit. Kapan di luar dilarang ngajual daging? Emang ayat itu daging hewan teu make kulit? Gitu. Contoh. Meser pisang, tahu pisang? Cau. Jeung cangkangna teu. Abdi mah meser teu jeung cangkangna, milu gitu. Larangan menjual daging kaasup melang kulit. Da kulitnya bagian daging. Manya ya hewan aya dagingan eueuh kulitan gitu. Gitu kurang lebih disebatna teh mafhum muwafaqah dina metode. Dah. Karena sama-sama bagian ibadah kurban. 2.
naon bete menang dijual gitu dah. Bisi robah niat tinu asalna murni taqarrub kana bisnis gitu. Kapan kurban teh rek taqarrub ka Allah. Lamun dibuka tadi menang jual keur kurbani geser urusan duniawi. Komo kitu mah hayang mayar jagana bunga luarkeun sorangna jual we kulit gitu dah eta teh marukan kumaha. Telegra ongkoh ibadah maliyah teh kudu pagede-gede dah. Ieu mah hayang menang pahala gede pa irit-irit. Kumaha cara iritna teh? Hayang gancang, hayang beres ngurus sapi, tapi mayar jagana embung ti urang. Jual kulit ekonomis ji. Tah matak dicare bisi naon geser. Tina taqarrub geser kana basis ekonomi engkena kaganggu. Namina sadu dari tindakan preventif. Kenapa para kurbani dilarang? Bisi robah panginditan. Gitu itu tina urusan ukhrawi taqarrub menjadi transaksi dunia. Sudah. Kemudian Dewan Hizbah menyimpulkan dari berbagai penjelasan itu dapat disimpulkan bahwa pada dasarnya kurbani dilarang menjual hewan kurban baik daging, tulang, kulit dan lainnya. Demikian yang ditegaskan dalam buku karya Dewan Hizbah di halaman 78. Ketentuan ini berlaku pula bagi panitia sebagai penerima mandat dari kurbani. Karena itu panitia dilarang menjual bagian dari hewan kurban, termasuk kulit yang bukan haknya sebelum alih status menjadi hak milik mustahik melalui sodako. Jadi kayak Pak bener Pak, ini mohon maaf, tanpa mengurangi rasa hormat kepada saudara-saudara kita yang berburu kulit. Kan sok sarumping tukang dagang teh ka panitia, nitip harga mah mangga namina khiar penawaran. Tapi tidak boleh deal-dealan jeung panitia dipencet nage acan jual deal-dealan. Maka engke di Siratal Mustaqim teu make kulit ji. Sekali deui kan sok sarumping tukang dagang teh ji ka panitia. Namina hiar pe. Tapi tidak boleh akad sebab status kulit can jelas nusaha. Itulah yang jadi masalah. Jadi hak kulit can puguh ieu teh. Jual adu tawar. Itu yang tidak boleh. Jadi lamun tos puguh hak saha silahkan. Contoh, margi kurbani moal nyandak, oke? Kebijakan panitia dipasikeun ka 7 orang, 10 orang salembar kulit. Cek mustahik teh panitia mah kajen bager da, titah ngajual. Berat atuh pan cenah mawa kulit mah geus we kieu pangjualkeun. Abdi mana rima atah boleh karena sudah jelas hak siapa. Nah yang terjadi masalah sekali deui encan ge jelas nusaha jauh dijual, itulah yang terlarang. Maka saya sambil berkelakar di akhirat eueuh kulitan sapina dan dijual sebelum jatuh haknya. Itu yang jadi masalah. Punten sekali deui bisi ke kasumpingan tukang kulit dibuka opsi mah penawaran sarumping tapi tidak boleh berakad. Engke we sumping deui tos puguh kulitna keur saha? Bade di KPC-keun, bade di KPJ-keun misalkan ka asatid terserah, tapi tos jelas. Tak aya keneh ji kitu datang tukang kulit jual deal-dealan. Pertanyaanna emang kulit saha? Tak itulah masalah gitu. Itulah yang dilarang. Ku Nabi naon can puguh nu saha namina baiul ma'du. Jual barang nu eueuh itu teh. Sebab statusna can jelas. Ina sekali lagi
maka panitia pada asalnya sama terikat hukum kurbani, dilarang menjual sebelum ada alih status. Untuk siapa hak itu, itulah yang Dewan Hizbah sampaikan. Maksud larangan hadis Nabi, dilarang menjual. Untuk sodakohkan kalau bisa kulitnya, maka jangan memberi kepada jagal mayar melalui hewan kurban. Maka kami dari pos misah, pos kami, pos sodakoh, tidak bayar. Tina tadi, tak bayar ku kulit tidak boleh gitu, jual gitu. Tak bayar ku kulit, jual kulitnya tidak boleh. Maka muruhan harus bagian yang terpisah, dana terpisah, tidak dari bagian kulit. Masih nulu karena naon? Tekengin karena maya. Gitu Pak. Bawa cenah hulu. Rupiah ngurang, tekengin. Bayar ku cokor, ku torpedo, tekengin. Cikek naros. Lamun tukang jaga ji saatos beres dibayar ya. Kenging teh. Misalkan lamun menta tadi ku urang diberes saganting menang teh. Nya kenging dah mustahik. Justru nu aya masalah teh urusan penjagalan, tidak boleh dari bagian itu. Contoh tadi, geusnya bayarna ku hulu tidak boleh gitu, dikonversi. Teu meunang. Anak pun rek masihan pek bae da lebih loba mustahik. Di luar dari urusan penjagalan. Tanu aya mah dibalitungkeun gitu. Bayar ku torpedo dihitung mayar itu teh, bayar ku hulu gitu tidak boleh gitu. Nah inilah kurang lebih Bapak Ibu catatan-catatan yang perlu disampaikan dalam pandangan dan panduan Dewan Hizbah, yaitu dari hadis yang tadi kita menemukan petunjuk bahwa qayyim atau jami kurban adalah orang yang bertanggung jawab mengelola, mengawasi, memastikan pelaksanaan kurban berjalan sesuai syariat. Ini mencakup pengelolaan penyembelihan, distribusi daging, pemanfaatan kulit serta bagian lain dari hewan tersebut. Maka kata Dewan Hizbah, apabila daging atau kulit kurban sudah menjadi hak milik, sudah dibagikan, maka bebas dari keterikatan untuk diberikan, mau dijual, mau dimakan. Misalnya 7 orang dapat sodakoh kulit kurban dari panitia, maka kulit itu telah beralih status dari kurban menjadi milik mustahik. Maka yang 7 orang boleh menjualnya. Gitu. Jadi sekali lagi tegaskan heula statusna. Alih status dari kurban menjadi hak milik. Yang dilarang can ge di alih status jual dijual. Ya, kayak begitu Dewan Hizbah di halaman 79. Selanjutnya kata Dewan Hizbah, seringkali muncul permasalahan di lapangan apabila kulit dipotong-potong kecil. Data di teh tekengin dijual gitu dah. Kudu dibagikeun nepi ka jadi sakapling ewang teh ada. Anu leuwih mahal harga gasna daripada kaplingna gitu dah. Dipake dorok-dok teh cukup dah. Dipake jaket kulit loba teuing kurangna, komo dipake sepatu tungtungan mah dipiceun. Dak lepat pemahaman teu meunang dijual teh kudu dibagikeun nepi ka dipotong-potong. Nah kata Dewan Hizbah, maka kemungkinan besar tidak bisa dimanfaatkan atau dimakan. Maka yang paling penting diperhatikan pembagian urusan teknis, sanes ibadah, sanes syariat. Maka boleh jadi diserahkan kepada kita bagaimana cara memanfaatkan. Karena itu satu kulit boleh diberikan pada satu orang atau beberapa orang tanpa mesti dipotong-potong. Gitu. Gebelegan pasikeun bet ku dipotong-potong. Kumaha anjeunna? Geus digebelegan teh rek dipotong-potong, rek dipake jaket kulit, dipoe jadi eta. Jadi naon Robin Hood,
cepek gitu. Nah itu mah teknis gitu. Bade motong, bade gitu, terus yang penting statusnya dulu jelaskan. Nusaha ieu teh gitu, Pak. Maka setelah menjadi milik seorang atau beberapa orang sudah berubah status. Dari hewan kurban menjadi hak milik. Apabila sudah jadi hak milik, maka tidak terikat dengan larangan jual beli. Demikian di halaman 80. Oke, terakhir asli. Boleh tidak kulit kurban hasil teh atanapi kulitna dianggo keur madrasah da, keur musola, keur masjid, tidak boleh. Pak, ya kulit kurban ya disedekahkeun ka masjid. Emang masjid resep kulit? Jadi tidak boleh ka lembaga, maka diberikan ka qoyimna. Ka madrasah dipasikeun, ka asatidna dipasikeun, ka pengurusna. Lembaganya tidak boleh menerima karena lembaganya bukan mustahik. Jadi tetiasa gitu nampi kulit kurban dianggo biaya operasional. Maka Dewan Hizbah menegaskan bahwa mustahik kurban untuk perorangannya, bukan lembaganya. Qoyim 10 ya kajalmina. Tekenging nampi tina kulit kurban, nampi tina kurban ji meli mikrofon gitu, tidak boleh. Itu Dewan Hizbah perlu menegaskan, karena semua kulu watasodaku itu individunya yang disasar. Maka DKM nampi khususnya kanggo qoyimna gitu, khususnya kanggo marbot. Madrasah nampi tetiasa keur nembok. Hayo we nampi anu keur tembok, hayo anu keur genteng, ari keur nu ngeusina ta ieu mah dipasikeun. Tampi ku madrasah ka pribadi-pribadina. Mata kami ji sapece da di Batu Nunggal dikumpulkeun ku PC kulit teh kitu ji. Engke panitia kurban PC nu ngabagi ka asatid kitu ji. Ustad kulit itu kan. Jadi bukan PC-na dianggo kas, khusus kanggo jalmina. Makanya kusim kuring waktu sarita kade bisi rewas asatid tara-tara narima gitu. Naon kulit, mata uang kulit gitu ji, gitu. Tidak boleh. Pasantren nampi ke operasional tidak boleh. Nu eta mah khusus kanggo jalmina, ka qoyimna, kanggo marbotna gitu. Gitulah Dewan Hizbah menegaskan, maka bagikan untuk pribadi qoyim atau jamaahnya atau pengurus, bukan untuk kas masjidnya, bukan untuk berikan untuk asatid madrasah, bukan keperluan madrasah. Jadi tetiasa nampi tina kurban kanggo operasional. Berikanlah kepada personalianya, kepada pribadinya. Begitu kira-kira beberapa catatan penting di dalam buku Dewan Hizbah yang saya yakin untuk jamaah Baitur Rahim, untuk persis di Cangkuang pada umumnya, karena bukunya cuma 80 halaman, enggak eta tahun 2001 lah, pasti ke orang Cangkuang mah tos katabul dengan 80 halaman, apalagi bagi ibu mah biasa kuat hafalan. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu, kita berharap semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita sehingga peluang surga di balik ibadah kurban ini dapat kita kelola sekuat tenaga, terutama amanah syariah dan amanah kurbani sesuai petunjuk Allah dan Rasulnya. Demikian yang dapat disampaikan, semoga menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat, dan mohon maaf atas segala kekurangan. Jangan lupa nanti di hari Selasa ya, tanggal 9 Zulhijjah yang bertepatan dengan tanggal 26 Mei itu, selain kita saum Arafah, jangan lupa kita juga menghidupkan takbiran dimulai setelah sholat subuh hingga berakhir di 13 Zulhijjah, tanggal 30 Mei sebelum asar untuk hari terakhir Ayyamut Tasyrik.